Dame di debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate roha dohot pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus tuhatai. Amen. Horas madihita. Hatani debata dihita di bagasan mingguta sadarion. Ima minggu ujung tau parhuriaon. Uzama dihita sian pangukapon 20 sada ayat sada rodiopat. Manang kitab Wahyu pasal 21 ayat 1 sampai ayatnya yang keempat. Uzama di bagasa bahasa Batak songonom madidok. Dungi huida mabanwa gijang nai baru dohot tano nai baru. Ainu ngasalpu banwa gijang na parjolo dohot tano na parjoloi. Lauti pedang adongbe jalahuida ma hutan nabadia itu siap banua gijang siap debata ima Jerusalem nai baru napi nature songon oroan nasinanggulan madapoto kerajaan. Jadi hubigi suara nagugu sian habangsai namadok odo joro ni debata di tonga-tonga niya kajolma. Nama ringan maibana di tonga-tonga nasida. Jala nasida mabangsona. Jala debata sadiri saor tu nasida. Jadi hapusan di debatama nasa ilu-ilu nasida sian mata nasida. Danga dongbe hamatian nang arsak ni roha. Nang angguk-angguk nang nahaksit. Dang disibe. Ay nungasalpu na parjoloi. Ima sahakna ala perningotan dinamoding manuaingon asa benar-benar semangat kita mulo hudok sia julon naroma langit dohotano nai baru mulo niku alusihamu masihani sai masihol doau tusi boy atok tamulai naroma langit dohotano nai baru salinai naroma langit dohotano nai baru ima haprosyaot alani tongol di ujuk tau parhuriau non adong mapinga-pinga hal nekon hata-hata ulang laho menyegarkan alana manang namuha ujuk tau parhuriaun manang parningotan niakan namoding iko jujur rohita. Dan apala lomoro hatta manaringoti hamatian. Todo amma jo amang. Moloroi natan no dijabu. Pak. Berjumah udah. Pagudang-gudang magelek tau nate. Bah, ay basa do onom songoni. Ngasongon nalang jonok kuidaw. Mama jo amelusmu. Anggo ama udah ngadok boleh persoalan di sorbo abi tahoy naruhan itu. Akai na taon na sinuku na deh. Odo na udangol. Ade nang mam maso. Mulai toruan no na mata par sereng sengom maso. Ala terdauha munay holang. Wala satu no dijabu. Sore naonan non toroma ina amata mandok. Imate. Ngaluja hona sian maranata tabuni ba. Alay ngasongon nalam jonok kuwereng obba. Pagudang-gudang madak danahian noda pos maroham donganan ni Tuhani dohoin na atarahan melus mudonom tonggo adong na jadi alahon rohana malau isin de mana alay biarina mo miati-ati na ito memang adong manak suadongo saru badoy na rohana sokoni ala ni saya dari hita kamama ala ni akay na taon na manajago mangamudiho ke rumah tanggaon molo ni luluan nasing honer PPI bay narohana ujung ngay perhajo marohana toy matuhan asal ma adong mangalgipal-gip amamay jabo pinarar mo dawlo ni narohana soni alani soal koreksi diri do alay manang nadia be tae tong do hamatiani puncak ni segala penderitaan jala hibana manang namu hape tado makatay hamatiani dan boy surau dan digero. Dia adalah sebuah misteri.
Alani biar ta makatai hamati ani, ino man na bolo po makatai na mati, tambah 20 juta. Mama jo, kungani na kami son. Ise madaw mo nang mati, tiki mangulo na juta roha. Alay du kom mati. Walo. Sanggup bawa makatai na roha tu dongan mo nang mati. Holang mati ibana. Memang dah buah buru manurungon tak tahu bah. Anggo tiki ngoluna na burjuan. Panisi don. Atik pe songgak makatai, memang si boru buah si boru bakara do. Beko kamu mah hatop deui. Alai coba ngolu. Buah saruba do. Oh, lo berbeda. Tung asal hubering na boru manur na sesa do. Memang tur magi do tur memang. Jala hebat na ibu kamu na do. Holan dakku wodo molo makatai namate. Ido man nomor setabi halak batak. Setabi jabu, bolo, tulang mulai wa sumber setabi ho, hatam marsal kuah sumber setabi ho, hape makatai namate ikom setabi maho, alani kudo mamarhide perningotan di namon dik sadarion, so tungadong behala Kristen makatai namate marsetabi, berhenti itu, unak pahormat tormat bengasai bing. Dangadong be hubungan ni namate itu na mangulu ngako tak be konpesitai be takas do paingoto ni bahwa dangadong be hubungan ni namate doho na mangulu di bagasan nguluon manang na muhape tahoin na ngulong amate mate ma jale bende bere kamu nama ido benar rohan edetai uzu di ngulukum manian. Ayang ko selama bo idope tole mabah buah mabapay narubat hukiri pehepeng saha rumah sakit ngabuha kabarda tabay dokter rai abang ngamate bebapa inna sogo termulak piau dah asa bere kamu nama jenang dohonok buhado hitam menyadari molo nau kutaringoti perningotan ni namonding paingoton halak na porsia mau di sepanjang zaman hamateani nunga memisahkan kita be siang meluta si ganupari doho taka parsaurata si ganupari alani sotu ngadong be halak nama jalo pasu-pasu tunamoding tapi ngok masuk kebiasaan tanah somal dah ado tahe acara keluarga mulodong namoding sebelum tu kuburan karena dong gue acarai baik maju atar semua dia mah hata-hata misi bapak huingot doda buah berjum mulai dak dana mak holan nai pa umma hodo apalagi du kamar sekolah dak ya sanga maliau beko rom si buruna au pe bapak soni do au sugari torhehe na matei saunari bibuidu ngoku ho buang nanang do hono kubuidu cerita honomu pengalamanmu ala ida pole ko pakulinganmu na mati do tuku hilalado haburjuon ni na tua-tuon dang jadi au gabe jolma na mangolu anggo soalan ni pangajarion ni na tua-tuon wasek pole ko pakulinganmu wah bue menta josoi si alani ruas ni marana tatap bunon ikom mulang munon di bagasi alana pasti dua dobat hamatia di ikom berbeda do halak na porsia mengadupi hamatia dohon na so porsia napa dua hon Roma hitau mandok mulung amati jolmai angko todina ba mangulu dope ima guarda begui asa tamereng iuzunga olo do zolma ngamangaratto alai pola pikir ratok kuta-kuta holam mati na dua-dua sonari igubur sadarion toluari paingot dah lopa idahan tinggal ko di dapur dah airoron no bapa mangalangi pas do tok patoluari ko ni baradi ma borngin nai mulu malai makuling-kuling mai dapur ngarobe bapa yalang behaso malan lain
Hapi anu na liwat. Huding asay boto kamu. Ima, namangi utak sa tabereng jo ka persoalan tahun. Mololaw hamu tu hitaan. Ber kamu na makuburan ni halak batak. Pasti do selalu inganan na tibo. Itu kan itu tani mana songoni. Ibu to hamu do pemahaman ni. Inganan na tibuan mabay kuburan di bapak iba. Asabuin do ni tata bigunay hitan no cude peparandam. Asaber kamu ini pemahaman yang benar-benar harus kita koreksi ulang. Ujung ngaromas yang marana tatabun hebek pedang adong ala hancur ekonomi godang kabarukilon marutang mulat na tuhitan. Ziarah. Ibu ani mana maji samsu siat tabun. Ai tu dia sigaret me so marisa po. Neng lau bah tu kuburan ni na tuai. Ibai maji samso ni gijang ni kuburan ni. Igalahi. Wah, isi mayana mangulah ni. Berhenti. Au dah honok kuda bui kita diskusi di son. Au majol manaso makalomo ziarah. Au bui do berbeda pemahaman kita. Alana dia au mulu ngamate be. Asai be. Alai bodo arong ko tikina pa ya kuburan adong niluluat tiki mulu memang arabao. Alai mulu masa kana masa ibagasan ngolu dan gabe yala sakulau tu si. Hutaringo ma. Taringo tu akana uli nabi nai di bagasan ngoluku jala Roma o mandapoto debata. Laho paturegon ngoluku dalam segala hal. Natong molo songonido, molo ngabarani kita membatasi diri siani, iko barani mahita mandok bahwa memang melalui peringatan orang meninggal ini molo tataringoti pihak kana mate dan nama ngaru karya kasih dangolo behita di bagasan ngoluon alai naik paingoto dirita dohita bahwa kita juga akan mati atau molo hutaringoti do diriku bahwa au naik ko mati do di bagasan ngoluon bohama baino kumamakya kapartikiaku gabe partikia nakanauli asa boy marhidi akapartikiaki dohonok kumai bagasan ngoluku bahwa kesempatan yang ada sekarang ini adalah kesempatan yang diberikan Tuhan bagi saya untuk melakukan hal-hal yang terbaik dalam kehidupan saya sehari-hari. Isima dakuboton wae umur manusia hanya 70 tahun. Marumur mahon wae ngono 10 tahun, 2 tahun. Boha mabaenom mulai maju tabaen jalong mudo peisikop lau tu dia alani ikon halak ganu mangarajumi dirina sudah kapartikian na nilekon di debatai di mana iko partikian na bakeon na mai laho pasauton sakap dohot lomo ni rohan di debata di bagasan ngoluna si ganu pari ondo na iko patureon ni halak na porsia ganu pajupang minggu perningotan ni namonding na songonon. Mau lihat ma moloh berek sejulon tanga pala sudebe hita marbaju nabirong be pola be alana dang di simbol-simbol hita atik pe simbol itu rekod alai bohado hita melakukan perenungan ulang di bagasan ngoluon boy do baku akan mau do si taono di bagasan ngoluku si ganobari alai satu hal iko kupaingo do diriku bahwa paru kilo do si taono ni dang mga badi Allah mangulah nak kanauli do nadengkan di bagasan ngoluku si ganobari bere kamu makanya tahu sadia godang maparu kilo do si taono mi di pangasaho ko gabe mabaeko mangulahon sakap do lomo ni roham gabe maralo ngolum tuhata di debata abe mulak be me ita tunguluta sigano pare mulak ko tujabu huboto do godang do nasoni halomohommu boy masa di jabu todo godang do akan nasoni hirimmu alai gabi masa godang do akan nasoni sakapamu alai gabi masa ibagasan ngulum hudok ma dangadok si sol-solammu manangaha di si alai songon halak na porsi ako na dilekot debata partikia di bagasan ngolum naing ko patuduhonmu bahwa kamu berbeda menghadapi itu dari semua orang alanido halak naong menyadari dirina bahwa ngolunan na nilekon di debata dang murai menyalahol lingkungan
Dang murai manalahon kiadan, dang murai manalahon situasi. Alai si koreksion nama dirina Tuhan, dia manaboi upatupang, dia manaboi upauli, dia manaboi upature. Laho patudukon kualitas ningoluku di bagasan perdalanan ningolu napi nasahak motuau asanam ture pangalahokku di bagasan ngolu siganu parion ikonido. Ida wana nakiningan kor amajeri kor teh. Ucatat doy demo na nakiningan dawa. Moloro pajomi Tuhan aha manalao si buano. Ngabe? Sadi hari bero pajoni Tuhani alusmu radedo au. Bang oi. Baik kuboy do ba? Nang mabiro. Anak-anak tayo dehon nakinian. Moloro pa jomi ama si buanokku. Ama lusmu na nakinian. Pasrah. Ay suada natama pangalahoki. Alai jom mau tu inganan. Parade matuhan inganan nabadiai. Asa sona ngaudisi. Marolop-olop todiki. Saya pajumpang akan aporsia di surga nauli. Mereka kamu mah sudah Mei. Atau mau losoni kapanpun kematian itu datang, kamu sudah harus mempersiapkan dirimu. Rade mau Tuhan sadi hari beropa jauh. Alani haradeon ni sahalak di bagasa pajauhon ni Tuhan ni. Batu duhonon namai marhide pangalaho doh meluna siganu pari. Nata tesma. Akai sema inata na ipunga na mau na matana. Itor hato pa lucida. Duko punga na may mana mu bado. Adong gol law sin mana buti. Ala na manu kudo. Ai sandabi mada au saya hubai ngoton. Manang namong hape kualitas su sebagai ama di tonga-tonga di bagasu. Ikon do patuduhonokku kualitas ni ama. Naboy gabe tiruat dia kaya anak ko dohok paparakku. Tapi reng nguluni na tua-tua tadi hitam. Di paru kilo naik dia tetap tenang. Di paru kilo naik dakol soadang meliar. Di paru kilo naik kata-katanya juga terjaga dalam segala hal. Tapi reng masuk wah. Permuruk gua mujab. Parimas do. Ayala manang damu habe, molo halak nama lo do mangadu mamiako diriku dalam situasi apapun. Ucapan bibir saya juga adalah ucapan bibir yang terjaga dalam segala hal. Odo na upaingon ato ari pa masu-masu ado patupolhon. Serta bidah boy do homuru. Alai jaga hata-hatam. Ada situ nabi. Molo palai do tuburumi asal lana di situ do. Haci do. Asal lana iparare Kamis do. Asal lana hurua. Tolong keluarga muda ya. Jangan sampai keluar kata-kata yang menyakitkan seperti itu. Hodo namar soal doho inat dajamu. Alai boy haluar hata. Songono mak mido wido. Beko kamu nama. Buhalo maino tamat jagai. HP ngata dokon bahwa hidup ini adalah kesempatan yang berharga yang diberikan Tuhan. HP hata-hataku bedang boy hujaga dalam segala hal. Alanido marhite kita pangkaponon diugal mai itu hita. Ngolu ni huriai adalah hidup yang penuh dengan pergumulan. Ngolu ni huriai goksi taono. Penguasa pada saat itu adalah penguasa yang lalim, yang tidak membiarkan pemberitaan Injil berkembang. Alani godang mahalak na porsia hunalele, godang mahalak na porsia disesah, godang mahalak na porsia dipenjara, disiksa, bahkan dihukum mati. Alai Roma pasingoton marhite kita pangukaponon di paingo emak. Di tonga-tonga ni situasi dohot parukilon natina onomi. Kristus akan segera datang. Abe, mana ngaha petahona masa napai dia dopi hoi bagasan goluming oma naing ro nama Tuhani. Dia segera akan datang. Dia akan menyelamatkan kamu dari berbagai kesusahan dan penderitaan itu. Dak tawui rohamu.
dah pulapul dong. Alani manang pendai tahu ko pae nanuang di tonga-tonga ni rumah tanggam. Marhide kita pamuka bono kudokma. Naing Roma Tuhani madapoto ko manopoto di bagasan ngolum jala patukko ko mangasahon ko arni debatana badiay paluon nama ko siang akan namaol di bagasan ngolum si ganupari. Napaduahon di paingo ma di parade debatado banua gijang langit dohotano nai baru dia kana porsea nasatiai. Iman auro nak kini ngani di parade debatado langit dohotano nai baru daom masih hirimoni atong molosongoni hamatea dang ujung isaluhu na bedihalak na porsea di portibion do ulon na matsohok holan na maradia do ibana dungi Roma no tungani mangalehon haluaon na takasi ido ban naber kamu melolau hamu tu kuburan isuraton dison maradian rest in peace. Jadi na maradia satokin do hoisi anggo maradia satokin do buabo lama biar ai dukoni Roma Tuhani para dion nama dihita langit do tano nai baru atong dia maneng dohonon na marhite itu hita na parjolo tukdo debata pai baruhon saluhu tukdo debata pai baruho saluhuna ingo ma sapai pai nangulung noaeng tukdo debata pai baruho ni kamu boleh gagal dalam segala hal tukdo debata pai baruho ni boido tumatangi sonuaeng ala ingo ma tukdo debata lau pai baruho ni ala ni siani nang dohonota molo pesai hiran alam maul ta ado bingoluon Tuhan saya sudah berdoa ngamu majono diriku tuho ngamar korama au ngamar korina au alai buasa socona kasih tahu nonon ngapar haladu au alai buasa baru kilonon saya terus manggopang di bagasan mulutku udok manuaeng ulo do tayo tong ati akamang masuk kita perhalado usai unang asalam daw mania paru kiloni HP lam pinajonok tutuhani lam socondo si tawononi wado na tua dukol lab si tua ho lab tabba do si tawononi lam tabba ay sopolay hatay jol mahyak ko luaran alay Roma pu raos ruas ni we mi do perjulo makatay ho ame mga gositua na mina sa sedaw pang tole maba asal ma ekel laima so si taonok kiani alai dohonok ku masungonon Tuhan itu adalah Tuhan yang berpihak kepada orang benar lam hubajonok tu Tuhan itu hodo lam godang kasih taonok do baru kiloni alai disi do lam di batulu honde bata huaso dohot holong di rohana di bagasan ngolukku si ganubari ini mana saya urut di jamidaku molo lam godak si taonommu di sima naon lam tahan uji ho di bagasan mulu ay mulu marsikola zolma lam tibo parsikolana ujian na pilam tibo dangolo zolma tibo parsikolana alai ujian di bahan ujian di sekolah dasar di bagasan mulu alani do ingoma nang di tonga-tonga ni baru kilomi dakola kodisi alai doho do debata mangula di tonga-tongam Roma walu ayat 20. Kita tahu sekarang bahwa Allah turut bekerja dalam segala sesuatu untuk mendatangkan kebaikan bagi mereka yang mengasihi Dia itu, yaitu bagi mereka yang terpanggil sesuai dengan rencana Allah. Ngabe turut bekerja. Di berkamuna do hari isi mai ison na mangula. Molo mangula di hitan di baik korbo. Molo posodo pe horboi kat dibayad do horbo na senior donganna jega mirak merdalam bagaimana putih horbo na seniorom mamandongani mangajari horbo na juniori ujunga lama kelamaan horbo na juniori pe lematang bui do baya kono munuaing Tuhan ipe labung mudotok songoni mangajara jari ho
Ilabung mo do Tuhani madongan-dongani ho. Alaningo maparu kilo doho si taonon na songod dia pe na masa di bagasan ngolum. Tugbo debata pai baru honi. Ala ibana do di bagasan labung mo si ganubari. Na mangihu ma. Moloy labung mo do Tuhani. Unang murah-murah ho madili. Unang murah-murah ho putusasa. Unang murah-murah ho sohon manangahan na di bagasan ngolum. Sebab aku ini mengetahui rancangan apa yang ada padamu mengenai kamu. Demikianlah firman Tuhan, yaitu rancangan damai sejahtera dan bukan rancangan kecelakaan, untuk memberikan hari depan yang penuh harapan. Isak kapi debatado akasakap nauli di bagasan ngolum. Jalai ngoma markite rancangan di debata masa depan gemilang sudah ada di depan. Molo somonido sakak mi debata dakea dirancang debata naroa di bagasan ngolum. Dan kea dirancang debata kanapai di bagasan ngolum. Alai Tuhan selalu merancang yang terbaik di dalam kehidupan saya. Masa depan saya harus menjadi masa depan yang cerah dan gemilang. Om makarejo di debata. Atau molo somoni molo di paluas debata dua umar dalan. Para dion na makanauli di bagasan ngolum ku di masa yang akan datang. Tadalani mah. Atong dohonok kutu ganu rumah tangga dah. Bereng ma, tata ma. Di depan Tuhan sudah menyediakan yang terbaik di bagasan ngolum si ganubari. Amin. Oi ma tersegar ma. Bereng de ma si taonomi dangi ma bekoi ko gabe mundur di bagasan ngolum. Namangihut ikut taingot Romsada ya 10 itu. Sebab di dalamnya nyata kebenaran Allah yang bertolak dari iman dan memimpin kepada iman. Holanoni konadok haporsiao. Manang namo hame do honok kudo molo pala dang adok haporsiao di sadahalak. Ido mambani bana murai bagas murah galei bagasan ngolum. Tapi secara Alkitab dah si Abraham meninggalkan negeri yang sudah mapan ke negeri yang tak berantah. Ama beni haporsiaon na songonon do na ikumilika. Alani mah haporsiaon bahwa Tuhan itu adalah Tuhan yang bisa memulihkan kamu dari segala keadaanmu di dalam kehidupanmu si ganubari. Odo na sering magu ibagasan ngoluta. Saya tado kadong do Tuhani alai dakta haporsiai bagaimana Tuhan itu mampu bekerja di dalam kehidupan kita sehari-hari. Nah imana perjolo sa turbok tauda ingok ma tu gode bata pai baruhon ngolumi. Masa depan gemilang sudah Tuhan sediakan di masa yang akan datang. Napa dua kon didok ma diturpuki lautipe dangadong be kamu nama mulu dihatai laut, apalagi air laut dengan gelombangnya, itu adalah gambaran penderitaan yang memisahkan. Nebui manggotapi, nebui meruntuhkan banyak hal di bagasan mulut si ganubari. Alani halak na managam langit doh tanah nai barui, ima halak na memiliki komitmen kuat dalam hidupnya. Tidak ada yang memisahkan kamu dari siapapun. Au satabi ciri ni sol mana mangulu berrelasi doh, menjalin hubungan. Robungan nyon nasian dia do sereng-seng doh siak kapukotuson. Ini adalah karena sebuah relasi. Tahu dah mak? Ala nadengkado persauran ya lahot doh di tahun jalan mereka ingin membangun relasi dengan Maranatha Tabun. Naik botol na semua dia do Maranatha Tabun. Itu benar rotuson. Ala ni ya hala na umma ngingiton langit doh tano naik barui iko paresona do dirina. Tuhan harus Tuhan pakai saya mampu membangun relasi hubungan yang terbaik dengan siapapun. Satabi dah huria tope mauliate matado. Au sehudok gon distrik Bekasi ini berengo do naman. Jalompa informasi itu hamu akan nasihat Jakarta. Dan adong do pegereja di HKBP Kabupaten Bekasi on nama diembe. Jala holag gereja do pegereja natipak na songono. Tepuk tangan maju tu hurio. Laos bere kamu na idia mai Bekasi huru na bui songono. Lipo Cikarang magareja Tanok Balga.
Secara ruas itu sudah 1.200-an lebih kakak. Alai diruko deh nuai. Jala tabereng manuai ngison. Dison nuai nginang kamang. Adong go ison HKBP Philadelphia nomor minggu tu istana na salilingoni. Isado ya teh. Aong go 2 kilo teh sanon. Adong go museison Huria Geraha Prima. Nyodoi. Au sogari lau hamu tu situ endami tonggo mengirikan. Apalagi borong itu sih kojol sono dewa baru satu kali saja. Nangirian. Mangigut adong ko pemuset tu kompas nama jono komset deh. Iharoro anamai. Saya beri kamu nama sude doi ngiri. Ema. Alai beri kamu nama gudang di permingguan nih. Ngasa hatu luaran. Jala anggo ruas do dak katao di Bekasi ini banyak. Maruas ma Bekasi nuaeng 86.000 jiwa. Baik ko kamu nama. HP geleng boy dohono. Isom memerpulu sude. Jala ruas ni per Jakarta pinga gudak tinggal di Bekasi on. Halai tabereng maulai. Ido banda molo tapatupan pesta Natal 20 Desemberon di stadion dan naik pahibat-hibat tok kita. Naik tapatudu do tu pemerintah daerah bahwa jemaat HKBP ini tidak bisa dianggap enteng. Ido benda takarakan minimal sudah ruasnya HKBP 20.000 ikut hadir. Asai boto nasida bahwa kita ini banyak. Alai lo bisiani ikut tergantung tuhita do. Molo sonon nuai kita aman. Apa dah ngadong ngimbi. Dah mau lihat mah. Mau lihat mah lah hubereng nuai sudah na juru parkirnya di seduno ni hala iod dia deh. Mau lihat mah ima bukti bahwa kita juga memperhatikan mereka. Alai saya doholani. Ikut tajaga do sikapta. Ikut tasaga do pangalahota. Ikut tajaga do kapakata yota. Dalam berelasi doh nasida, audo sipaturioku ketika saya membangun relasi dengan siapapun. Hidup benar ketika ada masalah gereja di Bekasi ini, saya selalu ingatkan jangan dipertontonkan di kemas media. Jotan bolong ai pasah satu media, daknya selesai persoalan gereja. Gabe sudah harap berkepentingan. Jala dohonok kumatu kita, adong kepenuaeng 2 huria nai huria di huria tahun, dang adong inganan na permingguan, alai pidda-pidda dui. Adong go pesa da hurian yang dang boy mar minggu sama sekali. Asai boto hamuna. Nasota loa sudah diberitakan. Boha nata jaga tong relasi. Aidang murah-murah salah honokku halahan. Tapi jangan-jangan dia udah nahurang. Jangankan bermasyarakat di bagas pesongonido. Unang murah-murah homana mata. Jangan-jangan adong di hoha hurangani. Alani audo patureoku jala dohonokku tu diriku. Tuhan songon halak na pinalua mau. Songon halak na maima-ima langit tano dohonay barui. Boy wau pakeommu untuk membangun relasi. Dimanapun Tuhan menempatkan saya harus menjadi manusia yang mampu menunjukkan kualitas yang terbaik. Amin. Ikonido. Alani manak tu dia ho, manak tu isi peho ipasakon. Ala hodo nama maima, langit doho tano na barui. Iko boy doho, menjaga kualitas ini dirimu. Iba nau doho nokku do ba. Au dak tahado ina tajabu namion. Mulai pala ipasipa ulit 10 menit. Ito haci do hulala. Apalagi mulungai dok. Boy alai bedung ko si matu aku. Boy do lau tu bedung marbor ngini na ngai tor na ba. Taung torniku de. Ala na boha. Dangarung boyan may misako kami manang do tuise. Tako do. Adong ko isong keluarga na boy masih pakulingan tuluari. Jujur. Ayaw ko solma dupe rotamu masih pakulingan. Jadi usungan tong ala solo mamulai ise maneng rotamu tu jabunin na. Alay holar rotamu. Mak bikin kopi ya. Nah, buti. Dupe rotamu
Roma mo siya itong inaton. Iya pa, inaibahan ito muti. Selama isi tamui, bahasa mekel lo na sida, makatay. Halay mula mo siya tamui. Ma, simpan lagi gelas ini. Besimpan gelas ini, nabala mo simula. Ayaw man na sa urok ko ni Jamidak kutuan nami. Dang boy paksaw muzol masongon na diri ni. Amak pa dita tabuna dong majo tasuk na. Ngaw kompakto hamo na. Ati baru bang anda. Boy paksaw mo kakai songon na bagasar rohami. Saya na ibaid. Bawolano ni do ba akama ita mau ka mangajuma. Bawo nak kiningan tikiban amak pa dita tabunan nay buti. Dito karena organ nai songon na dong kurang ngoti. Hubereng mareaksi ni kakai. So, nah udah sa pengalaman do kita bang anda. Au pe tiki marjamida songonon holani nanggib buti. Bah, ahana kurang no aing itorniku. Neng do honok kutu hanguro kamang. Ai toraha ma huroa. Pakurang ini pakilalamu mulu yaturinata hojebu. Ay majo. Itor mau rusanakmu. Ay na itor hita dunga biara to underflect. Tumangot do inata jabunami mangaturau daripada inata ni halak. Bayar ko to tak koreksi dah. Nyawa nak kamang atau pelu siya mo kenang tikilo pahoy dahan dia mataw ni hari lo mau lihat ima daw sudi man do daw ima ati situ nami hari lo ko kamu lihat itu nata jauh tunggu daw abi hama uro mau lihat mau ni ukurwa kat sai do tabu ba lopa mon. Kebetulan udang nomor aku mangan di luar. Natuari mula kau sen warakas jam seda. Itu aku telepon di natai dalam. Mak, makan di rumah ya. Tonik kudu bah. Sahaja gue tongare di bituan nami mangal tu mama. Walau itu. Itu. Ayon tak koreksi. Melola ho tu warung. Minum kopi hoisi. Iba parlapoi matesmo. Ido kokono mau lihat deh. Ido. Makasih ya. Apa ngaran rui? Meima. Iya bu gratis tinggal mangal tu dari kokono mau lihat deh. Meima. Asa tamereng. Jalah hidana. Tuhalak na berjuang kita. Roy natani halak besi lewat betul. Bah, tu dia kau itu. Sehat dolai. Lewat inat tanah. Ai nasubui di berkosa bui. Aku kamu masuk. Wah, saya kau tu saya wah saya udah kuroh. Amat tani saya ringkas memuji inat tanah. Ada enggak? Ima, isa ni kaliya kena tong bereng, tong mama nasa kabugodang ulo. Ima, paju pang do inatan ni halak. Makin cantik kau itu lo. Iya bu baik soalnya saya tahu. Tudah ada anak pengen tamu mas siapa sini remaja. Coba, bapak siapa di rumah? Bapak yang benar-benar merangkul dan bisa menjadi sahabat bagimu. Pak, bolehnya aku pacaran? Melus bukan majo. Sekolah majo buru, unang majo marhalet. Dia do kumungan ni. Sekolah do jatuh cinta berbeda do ini. Sekolah ondo na diuji. Ate langi? Ima, atau alusi unang marga buco. Do. Cinta si anode kan? Do si anode robuti. Jadi dak taruh apa no? Tumago masuk pun boruaha, margaha, marga menuru.
Ay soon nabi ronggo gida si manurungi po hari baru lulus. Baya bulus mo. Minimal sa tabo. Tudong ape songonima. Ay najojotan do kita hola mamereka hurangan di dongan. Buado ba ino membangun relasi hola kahurangan na binere. At sugarita suku na kay naton. Buado pa kilala mo do ko sa ison. Adong ko na sopas. Unang dok ko tengah cocok sudi unang dimu. Dapat tabu-tabuhon deh. Pasti ada. Alai kanau do na mengelola diriku. Asaboy dengan hubangun relasi yang baik. Unang hara na memisahkan au. Iko kalah dapat umuhon. Alanino hati-hati be. Kata-katamu dimanapun kamu tuliskan harus kata-kata yang membangun. Una kata-kata na manigay. Udah kuboto dah bah. Lah sono may dok tuh dah bah. Petar songgo dok. Alay unak pola dok dah. Ay muasa pola hurwa satu sih. Nasahat maju tu pendita kanaon alanik borhak mo. Tu sudah makasih tu dia maju ni roham merek pendita apa maju. Mulai dok kok dah dok zurab dak toh ibarat tidak kaya austormon. Kan itu? Bah terus terang mak, anggoi huriau dak ya tersinggung awin. Saya ada dukun sini kawan, dak ya horomar minggu. Ada lagi? Boy tersinggung kau punya nama, harus tersinggung sih. Ala roho merkurama. Molodang roho dak tersinggung. Amma jo, dia maju ni roham tu pendito. Wala nang borha nang atong nang ilo. Adong ko. Aduh. Saunari molodang halak na memisahkan kita. Na positif may mabere. Dia may anggo penampilan di pendita kanaon gaul lo terus. Si patunay ma sporty terus. Agad na mo do, mula ka na ini hataan. Buasa hata aku ruana-ruanay. Jala hodo sehingga bainon ni. Hiade be ko mulu lewat jolman najuk roham. Lewat may mana? Sebetulan sagak ko buti. Pas may julu je bumi ho minum kopi, santai. Terlewat may mana? Amen. Sinabi. Kaya ako iba na lewat lagi mikir mana ngaho susah. Biar hudang solmana lewat, biang nga do lihat lewat do biang itu jakuko. Tapi na ay bahasa itu jakuko biang ngay, ay biang nyaloi do ne mana suni. Asa ber kamu nama, molo dang halak nama roh kita berrelasi. Gabi sei gado sudi. Alani pature dirim. Alani do halak napai nai naun golu nai barui. Dia bisa survive dalam segala keadaan. Dia tahu tempat tu sudah bui. Udah bah memang tak kaya hubayak udah baik ikut tinggal di tabungan. Ai si bubur hiad do kami tinggal. Alai madawa. Dan apalah masuk gope ulala tinggal di sana. Mula mau siapa nangisok. Molo isi mah. Unang pikirin asing. Masa mulai orang bernostalgia itu akan nasi. Sudah isi biho. Saya mah pada nabi. Pikirin aison. Mau nang pikir-pikir marah tabunon. Ikon isi do asa sehat. Ate pada baru naik ulang. Ingat. Akan nauli may ingo siya pandita kanaw. Iko sooni do tabu man mangulo. Pajupang musian no sudah ma. Berkamu na do opar kapuk go. 3 tahun naliwat tayo pandita namin di kapuk. 2 tahun naliwat. Terus romantis. Ayang ko so romantis dan rawa to so. Nasodong ulongmu. Arisan donan nono. Arisan. Alai pindah pendita tatu marana tatambunin na beta bah wer kamu dinasnai bah
malasak butido ba? Ang godak siya rohan ni ang mungkin. Abe. Alani ta bereng ma. Jalan na humiba na berek kamu na ma. Buasay dokon salpu malauti molotajah musi Wahyu 12 idok gimana? Karena itu bersukacitalah hai surga dan kamu sekalian yang di dalamnya. Celakalah kamu hai bumi dan laut, karena iblis telah turun kepadamu. Jadi mulai dokon ngasal pubiak ke lauti, ala lauti nunga diinganya kasih bolis. Alani do honokuma molo di paimai makodo langit do tanu nai baru unak paloas dirim gabe diri nani inganan misi bolis. Hidup benaro hatani lawak-lawak ngama biar binda si bolisi mamerek jolman wae ala boha nga si boliso jolmai takodo hatop balusia muda mangula do si polisi garejon salinai mangula do si polisi garejon bereng nai labung mi alai unang ibana dok si bolis nanang do honok ku jono una ini ho mangondo boy ise si pakeon na mangondo boy ise hala na boy peralaton na mangula ho sakab do holo mani rohana alani do bolo man waing boluton tabereng mah ise may paluaso menguasai ngolum debatado manang nasi bolis molo debatado iko sakap do holo mani rohani debatasi ulom alai molo si bolis do mangiani holan ju ni rohani debatama si ulom di bagasan ngolum alani akenang dah mula-mula kono tu jabu tio manang ise mama tanah na soyam berminggu onak pola tunjuk tangan nanti maile hita mula-mula kono tu jabu modong bo piamat tai jabu ahamad honomu molo todini debatado mangingani ho itortude rumahon lopa may dahanna dia lomoni rohana parade ma dukosai parade ho ngarade be sude dungoi ma Pak bangunlah semua sudah tersedia banin ma waduh sudah aku pernah tanya matai ikut jantungan bah alai bahan manasi hola satu no ni jabu iberi ko amata do bebodo itor papaso ba pitu ni jabu ni ikol lamno matana to emang goy natai jagodo lao mar minggu do bulak tonggo si boliso non ne mani bagu ngana mah saru baru ida mulo liling mata mula mang nasedia pe taho kata-kata bos si jagomu itor wea pa pulang ya kami sama anakmu menunggu kamu terus ya salam sayang nah waduh tahu dong ada yang mulai baca ini termulak kok itor mulak bahasa urwa alai mulai bado sebaliknya toy maila poi mau terus lau isi mau bodo minna tole manggo na tajabuna mi odong asahi naon naman sorry tangroi nalani do unang ulo hitai pakai si polisi ido ban narokor dia lahon nakiningani disima aututu maringanan jala sonang portibion nago dosa do ido nakinan mulai para Kamis oh Tuhan Yesus saibuan maau tu labungmu asa maringan au digijang di labungmi jadi terbayak ko masurgui ngai si bihwan no bayak oda alhamun aki mangan dehon ngai surgui beho hudulat to iha sonangani mula mahuan don na sonang ngai macerita alani hala
Allah na mangulu di bagasan na mai-mai langit do tanu dai baru dia bata ido hala na mampu mamiako dirina dengan kualitas yang terbaik dalam segala keadaan. Jala ido langit do tanu nai barui. Kita bisa menantikan itu, tapi kita bisa harus hadirkan itu dalam diri kita sekarang ini. Amin. Ise meso anak boru ngamar umur 27 tahun dangadong kopi halekna. Pengen dapat jodoh? Perjolo isomma pature. Unak siarak-siarak mutabai. Siarak mido mabelam maul. Aku maulah laki-laki harus lebih tinggi 10 cm dari aku. Dan penghasilannya janganlah seperti aku. Harus lebih tinggi sedikit lah. Kalau warna kulit nggak apa-apalah. Hitam pun asal hitam manis. Amang gudang ngai. Pature madiri. Palabok roham. Isi peta hotor sudah. Ada lagi kenang. Jalau saya pengen ngotok kuroda. Tolong mahamu akan apa soi. Unak kola dirim pikiri. Ngamasi kola mong mimar pahupu. Jalai na manapinay may mana pahupu na sa sedai. Ahaw ruwasalana. Ipadaluho roham. Asa tarida noni. Naima. Na mangihuk manusia. Idia malangit do tano na barui. Disitulah Allah akan tinggal bersama dengan mereka. Usaha masa dayat di hitasani. Wahyu 20 sadayat tulunai. Lalu aku mendengar suara yang nyaring dari tahta itu berkata, lihatlah kemah Allah ada di tengah-tengah manusia, dan dia akan diam bersama-sama dengan mereka. Mereka akan menjadi umatnya dan dia akan menjadi Allah mereka. Ibae makemah, dibae debata udung-udunga, di tonga-tonga nasida. Maka ketika kita bayangkan langit dan bumi yang baru itu, Tuhan Allah itu akan berkemah di tengah-tengah kita. Dangadong benatu mabu siani. Au dak kuboto ba upabuo majo Tuhanmu pengalamak kuda. Au magodang nila guboti. Natorasu tubuh di parapat gorra motung igijangnya jibatai mai. Lapatan natonggo huta-hutai. Alai bolo libur hami. Satu hal janji yang luar biasa bagi saya adalah moloro bapakku madokon molo libur huan non dengan nilai lau mahamu tumotong dah. Ibu tuhamu do nang jarak ngila gubuti tu parapat. Kasakir dok mata dui. Bayako kamu na may janji ko ni tu iba ngana tabu pakilalan. Ngani ay ruon masyajar may beburju duko ni jumpang marina. Bapak dengan do nilaiku. Berarti jadi mahotu-mahotu. Adiga malau suguk. Bayako kamu na maholan ni doko suguk. Ngaholan na tu si roha dan muru biba morngen na. Bayangan natu motongon na mabuti. Sudah mayan no. Idelan. Pajupang doho opung ina roha ma. Ujung ngadang muru pe sabor nginai. Hape mar mobil masel lagu boti tu motong. Hola ni porsiedo pe ngamebu be. Ay sumurong. Ay solah kumi mananga. Hola tu sina mapikiran. Sama no di motong dawa. Pumereng mau pukon. Amang sudah be. Ina matabuna pakilala. Nang dohonokku dohot opung go penanek pajupangi. Bohaman wangi dok, ingo maroma langi dok tanu na darui, tu sido hoanon, jalai sido Tuhan berjam. Ilab bungi jamunai man nokko tinggal. Arong ko bina tumabo. Kita lihat dari sejarah Alkitab. Ketika bangsa itu dijanjikan Tuhan, Tuhan akan mengiring mereka dengan tiang awan. Mardalan nasida ngatabuhi yani. Kemudian dalam kitab Pemazmur juga bahwa pimpinan Allah itu digambarkan sebagai domba yang membutuhkan gembala. Utamu domba menginginkan gembala, mulu dong gembala na botol nido tu dia, buanun na samangan butong na gembala nau. Lu bisiani mah Tuhan ni majagai kita. Atau aw neng dohonok kutu kita, ima tabayang bayakon.
surgoi langit tano dohon nai barui rak merjebu ho doho Tuhani dilebungai ho alani unang bayakko napi naroko hidup natar songko tau mamere pernyataan di jolman wae akan aposo biarlah saya nikmati hidup ini soal nanti soal Tuhan adalah soal nanti dan isi mengoluta saudara boleh nikmati apapun yang ada di dunia ini tapi saya harus katakan sorga itu tempat langit dan tanah yang baru itu dang boy halupa honommu bagasan mulu. Tolong orang muda cari suksesmu. Tapi jangan karena suksesmu Allah menjadi tertinggal. Satabi mada godang ngai nuang naposo. Hola nalani mangalului hatabun. Haporsion nape digadaikan. Makanya sekali lagi tolong buat orang muda naposo bulung ini. Silakan cari jodohmu yang terbaik, tapi jangan karena jodohmu yang terbaik saudara menggadaikan imanmu. Silakan cari pekerjaan yang jabatan yang terbaik, tapi jangan karena jabatan dan pekerjaan yang baik imanmu kamu gadaikan. Tiup haporsiom. Jalagi kita pesongoni ma. Tado ma bahwa bersama dengan Tuhan itu adalah hidup yang luar biasa. Lapar pudi ma. Di langit doho tano nem barui akan ada damai dan sukacita. Wahyu 21 ayat 4. Dia akan menghapus segala air mata dari mata mereka. Dan maut tidak akan ada lagi. Tidak akan ada lagi perkabungan atau ratap tangis atau duka cita, sebab segala sesuatu yang lama itu telah berlalu. Bere kamu nama. Buah. Mulai dok nuangi masuk akal tado. Dunia ini adalah dunia yang penuh dengan air mata. Dan boy tarsirang ngoluon sian air mata. Holang tubuh zolma air mata. Mangolu zolma ngoluna sigano bari godang mabetangis. Mate zolma air mata juga yang keluar. Hape Roma turbukon danga dong bedisibe air mata beninna. Buhado hita mangalapati. Hape hudoma adong golapatannya air mata. Coba masuk bayak ko dong air mata. Si malolongi pelokok matorus. Ikut tarik-tarik ko masuk budi. Air mata itu sangat berguna. Mencerahkan penglihatan. Jaga menurut penelitian, air mata itu juga dalam menjaga virus dan bakteri masuk ke dalam tubuh. Ido banda air mata boy hirana menuci si malolongi buti. Haluar di mana buti? Jala bere kamu namada orang yang menangis juga ternyata bisa menambah moodnya. Hola tangis ibana marwaran ilui sainoni sudahlah ngata bubi hulala ngapuas be. Sebere kamu nama. Hape Roma turbukon madokon semua akan air mata tidak akan ada lagi. Hadu di Begiamuna seorang gitaris yang sangat terkenal dari Inggris na mengarang lagu naposon nama rambote Tears in Heaven. Air mata surgawi. Aido imana sebetulnya ikarang imana lagu nama te dosa ada anaknya. Lungu marohana. Alai Roma zolma madokon ini adalah gambaran realitas penderitaannya. Alai dokon imana mah 3 tahun kemudian tahu. Ini adalah gambaran keyakinan saya bahwa bersama dengan Tuhan di dalam surga benar air mata tidak ada lagi karena air mata kesedihan telah hilang, air mata penderitaan telah berlalu, air mata duka cita telah berlalu, tapi akan timbul air mata kehidupan. Hidupan adong go ekel dizolma ekelas niroha. Atong bolosoni tatobo ma langit dohot tano na barui. Tajakum mai di bagasan woluta. Ketika engkau menangis, tangisanmu itu adalah tangisan kehidupan. Tangisanmu itu adalah tangisan sukacita. Dipasu-pasu debata mahita saluhutna. Amin martang yang mahita. Mauliate jahu badi hatam nama makulingi hamil. Debata nama ngulu doko di hamil. Lumobi di perningotan niak kanamon di ujuk tau parhuriao sadarion. Nunga di paingot to hamil.
molo marujuk pe aka pangalak kanami di bagasa portibion alaya dong do nahuhirip pami ima langit do hotano na baro laos marhite parningotan di namodik sadarion nunga di paingot to hami dang mabiar be hami mangadupi hamatiani alai laos pada dion nami madiri nami sadi hari pa jom di hami arga hono nami maka partikian nami patureho lakka partureho padalan na patureho na kapakatayon nami asa sadi hari pe ho majo hami nunga adong sibuanon nami say huhiri pami do maringa di surgo di langit do tano na baro na pinarademi ay di sido ho maringanan asarap pami do to Tuhan asi maroham rapoko mahami sudia karuas ni huriamon dakuboto kami manang naha pinarutilhon nasida di bagasan guluna si ganupari alai paloas manasida makilala bahwa hodo debata anda burzu na parade na buhi pay baruho sa luhutna dang murabi hami madili alai manata mahami tujulo bahwa rancangan Tuhan adalah rancangan damai sejahtera bahwa Tuhan turut bekerja dengan kehidupan kami dalam segala hal paingot mahami asal nang murah hami madili di bagasan ngulung hami asima roham Tuhan pasu-pasu ma sudia karuas ni huriamon ganup marsada-sada ganup rumah tangga asabui marlas ni roha asabui torus na sida mamiakko diri na dalam rangka membangun relasi yang terbaik moloku kiri pami langit do tano na barui urajumi hami do nabui do sakang jalon nami no di bagasan ngulung nami si ganupari di bagasan tikyon patuduhon nami mai dia kaparsauran nauli parsauran yang penuh dengan damai sejahtera di tonga-tonga di ngulu nami molotuk saya tangis pehami tangis alani pakapakirimo mai molo saya tuk tumatangi cami tangis alani kalas ni roha mai biarlah itu air mata kehidupan yang harus kami pertontonkan atong rapokoma molo hubapor hatami me padita nami padita kana sadarion malah tidak keparsauran relasi na umuli di tonga-tonga ni huriaon na salelengon molotuk pese adong hamurangan alani kahasol maon dang dihahurangan ibe hami alai torus mahami mamereng dau tujulo asa se torus kami marsawa masih hol dia keparsauran na umuli pasu-pasu padita nami di huria na baru si hobasanna pasu-pasu na karuas ni huriam dison Usako kami manak padita nami padita Elisa tabunan naneng manguluhon resoton to katikin naneng romulay sadarion lamar sahala pakyomu mauliate di haroron ya kadongan nami sian serengseng sawa dohot sian kapuk boy kami marminggu noaeng di bagasan las ni roha hasehatun nasida majupangi hami songoniman non nasida musepabor hatommu mulak sian huriaut pinganan nasida be asima roham rapoko manghami di bagasan Kristus Yesus mauliate matuhat diho. Amen.